O le viiga ma le faafetai i le Atua ua taitai mai le soifua ma le ola o Samoa le atunuu pele i lenei taeao fou. Ia, ua mautu foi i lagi le faafetai i le Atua e pei ona tapenaina e le Susuga i le Tofi i lenei taeao, ia ma le EFKS mai Afega. Ia, o lea foi ua ma faatasi ma le Susuga ia Martin i le taeao i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Malo le soifua manuia lau susuga. Soifua manuia Tavita. Tamate. Malo le le usu i lenei taeao, foliga mai sa e moe i i. Ah. Malo lava le usu i fanuga lelei o lenei taeao fou, pei ona saunoa le susuga i le faifeau, faafetai i le susuga i le Tofi, susuga i le Ao Fesoasoani ia Vautuoa Siu mai le Ekalesia EFKS i Afega mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Ua tatou ave le faamua ma le faasagi i le Atua i lenei taeao fou, ona ua tatou aulia mai le aso lona lua o lenei masina mulimuli o lenei tausaga 2021. Ia, o lea e tatau ma onomea ona tatou sii le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lana tausiga i lo tatou soifua ma lo tatou ola. Aua o ai sa taumate tatou te aulia mai lenei taeao fou, ae faafetai i lona agalelei ua tatou aulia mai lenei taeao fou. Manaia le feau o le talalelei i lenei taeao o pesepesega ma viiga o le Atua, ae le gata i lea o talosaga. Ia, ua oo lava le feau o le talalelei i lenei taeao. Ia, ua taliga fia logo mauga o Salafai i lenei taeao fou. Pe a luluina faavae, manatu autu la o le Susuga Tofi i lenei taeao, pe a luluina faavae. Ia, fetau lelei ma lenei vaitau, mea o lo o tutupu, ia, pe a luluina faavae, ia, ae ia tatou tumau pea i le faatuatua, tumau pea i le faatuatua ma onosai, loto tele i lenei vaitau. Ia, aua e pei o le tala lea e taunuu mai Paulo ma Sila i Maketonia, ae fetoai ma le ma le fafine lea lea fai mai e fai ana vai faataulaitu e maua ai ana tupe. A o lea faatoa uma ona baptisaina le fafine fai ia Pauli o Litia. O Litia. Ia mai faapea ai e luluina i le faavae o le faatuatua o le o Paulo ma Sila, e leai. Ia, na fai e Paulo ma Sila, ae mai ua avea la e le faamaloloina e Paulo ma Sila o le fafine lea, ma la ua tuuaina sese e le Malo o Roma, ia ma tuuina ai i le falepuipui. Ia, avatu foi la i totonu o le falepuipui, o na lea na luluina ai e le mafuie ia le Ioe. Falepuipui, ia ma tatalaina ai, ia, pei ona saunoa ia Taumate, o lenei foi vaitau, a luluina faavae o lo tatou ola faatuatua, ia, ae tatou tatau lava ona tatou tumau, aua e le fai mai foi Paulo i lana tusi lea Korinito, e leai lava se isi e mafai ona toe tuuina se isi faavae i luga o le faavae uma na ua uma ona tuuina e Keriso. Ia, o le feau folafola ia e aoga mo tatou uma i lenei taeao. O lea e faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega paia a le Atua, i so o se fatafaitaulaga, i susuga i toeaiina ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o taitai o Ekalesia taitasi. Faatalofa atu i lenei taeao fou, faatalofa foi i nai o tatou matua penisione, malolo manumalo e ua mapu mai le galuega. E le gata i lea, ia o nai o tatou matua tausi, Ioe. E le gata i totonu o maota ma laoa, ia a o matua tausi i totonu o le ai le mapu i Fagalele. Faatalofa atu lau polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ioe, maleifua maia i fanuga lelei i lenei taeao. Ia, o le tatalo a lau alaata, lau susuga i le Tofi, ia, faamanuia le Atua i faiva ma tiute ua totofi ai, e le gata o galuega ua totofi ai, ia, a o le soifua tautua i totonu o le nuu, ia faapea lana Ekalesia. Ia, faamalo i taitai o le tatou atunuu, maleifua maia i lenei taeao fou, ia, le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, le Sui o le Fono Sui Tofia ma lona faletua, o le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono, ia, tainane le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta filifilia, ia, o Vaega Faaupufai uma e lua o lo o taitaia lo tatou Malo i lenei vaitau, ia, pei ona i ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia, ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ia, o lenei vaitau, ia, ua luluina o tatou faavae, ia, ona o upufai a Malo, a o le tatalo, ia maua pea le fealofani, maua le toa, maua le lototele, maua le onosai, ia, e lavatia ai faafitauli o fesouaina ai lo tatou ola. Aua foi ne i avea upufai a Malo ma ala e tatou te fetuli, e tatou te femisaai ai. A ia tatou lototetele, fealofani, o lea tatou te aga atu pepe le Kerisimasi. Ia, ua lou tatou aulia le masina o Tesema, ia ua na o lagona o le fiafia, e leai se lagona o le faanoanoa. O faafitauli foi ua oo mai lenei vaitau, ia o mea e tofo ai e tofotofoina ai lo tatou ola. A ia mausali lo tatou faatuatua ma lo tatou onosai, ia e galue mai pea le mana o le Atua, ia e aumai le mea moni, e faaali lava le amiotonu o le Atua. Ia, o lea e momoli atu ai le faamalo ia te outou Taitai o le Malo, malo lava le taupati, malo le galulue, ia aua se manuia o Samoa. Ia, e faatalofa atu ia te oe na faatoa e maua mai le tatou program pe a faapea na faatoa e lelei fua mai, ia faatalofa atu. Faatalofa i le motu tele i Salafai, ia, o Apolima, o Manono, nai motu ia, faatalofa atu, ia faapea foi Tumua nei, o le motu i Sasae, faatalofa atu i le motu o Fiafiaga. Ia, le Aso Lua latou. Ia, le Aso Lua ia, ia, le Aso Lulu. O Aso Lulu. Aso Lulu ia, le motu le Sasae. Ia, ma so o se tafa lava o lenei kelope o le maua mai lenei nei polokalame, ia, faatalofa atu po o le a lava le taimi o, ia, aua o isi vaega o le lalolagi e pei ona i ai Amerika ma Hawaii, ia, po o la ua aoauli i le taimi nei. Ioe. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa i tinā ma tamā matutua, e le gata o Maota ma Laoa, ia ae faapea foi le aai o Mapuifagalele. O latou ia o lo o faalupeina o ao sinasina, ia, po o i latou o lo o po le fala ma feula le mulila, ia, aua le alofaiva o le atunuu i faiva ma tiute. Ia, malo lava le tatalo, malo lava le onosai, ia, aua o i latou ia, ia ua faatutugata, lau Susuga Tavita, ia, o latou ia ua e ua fai ifo le malosi, ia, o le latou tatalo lea e manuia ai le alofaiva o le atunuu. Ia, o le tatalo lava ia maua lo outou soifua maloloina, faaopoopo nisi aso se tele, ia, tatou te tautua ma i si o tatou atunuu nei. Ia, faatalofa atu i le au tautua. Ia te oe lena faatoa e ala, ia, a la ua vela mai le le iputia, a la ua vela mai le supo esi a le tama. Ia, faatalofa atu i latou o lo o faagasolo i feau ma galuega o lenei aso, ia, e le gata i uta i le vao, ia faapea foi tai le gataifale. Ia, malo lava. Ia, o le mea taua lau Susuga Tavita, afai e te tautua ma loimata, e te inu lava i manuia. Ia, afai e te tautua ma le faamaoni, e tautua le tama ma le tinā, ua tinā matutua, ia, e te pale lava i manuia. Afai foi e le oo mai ia te oe manuia, ia, mautinoa lava o lau fanau. Ia, aua e le sese lava upu a nai o tatou tama ma tinā matutua. O le o le lulu ma loimata, ia, e faapaleina i manuia. E faatalofa i Matagaluega a le Malo. Ioe. Ia, o pisinisi tumaoti, ia. Faatalofa foi i nai faleoloa foi ia o tatou nuu i tua. Ia, latou faia pea le tautua lea o le tautuaina o si o tatou atunuu, aemaise lava nuu ma alaalafaga. Ia, na foi ua leva ona feala nai faatau oloa na nei taeao. Ia, ma ia tapena foi ia ia nai kofe, nai saimini, o mea na ia mo aua le alauso o nai fanau aoga i a latou aoaoga. E faatalofa atu aua o nai faleoloa ia i tua. Ia, na ona tapuni lava le faleoloa. Ia, ae i ai le taimi a alu atu lava le tagata e tuitui. Ui, O le eseesega lena ma faleoloa. Ioe, e tu ai na o Samoa e maua ai le mea e tiga ona moe, e tomo mua la le faatauloa. Ia, ae tu mai lava i luga. Ia, faatalofa atu ia te outou, malo le galulue. Ia, o lea foi ua alausu i lenei taeao. Ia, manuia feau ma tiute e feagai ai i lenei aso. O le fatafata lava lau Susuga Tavita. Ia, ua fai, a tu foi se isi itu, o ai lava le faatauoloa o le a vaai atu o la e maua ai le tupe, ae tapuni lava faleoloa. Tiga ona ta le sa le nuu, ia, a la e tolotolo atu lava toi i tua o le faleoloa. Ia, kele ai fua la i o tala i le fanau, aua la ua faapea fanau, ua ta le sa. Ia, a la e fuagoa mai le toeaina, se tatala le faleoloa o na e maua ai sina. Ia, e lelei lava le Ia atu i le taimi lena, ia le taimi foi lea ua momoe po o le tea o le a. A faapea o se, a faapea lava o se, o se sikaleki po se, po se, po se ava malosi, ia aua le avea i ai. Ioe, e lelei lava pe a faapea o se suka po se, a. Ia faapea foi o se suka po se mea faapena. Ia o mea ua leva le afiafi sa tatau ona faatau ai ia tama na. Ia ae faatalitali lava ia. Ia ae faamalo ia te outou i le tautua i si o tatou atunuu. A o le tuualalo lena, se i fai ma se alofa. E lagona foi i le au faatauoloa ia le vaivai, e tatau foi ona malolo, ia aua e ala usu i le taeao po. Ia, faamalo atu ia te i latou o lo o faia a latou sefe panikeke. Ia, o outou ia lea e tua ai si o tatou atunuu, aemaise mo i matou ia e usu mai tua, ia, e faamoemoe mai ai i le taulaga e inu ai sina ipu ti o le taeao. Aua e misi loa le pasi o le 4, ia, Ia, ua le faigaluega. Ia fai atu o le vaega lea e le faataua ia panikeke a. Ua manaia foi a panikeke ia ua tava e tama e le Ua le lapokopokoa ua le fai mai faiga antenna. Ia. Ai o o lo ua kako leo koe whangaanga ni antenna ke mingi lo tikito. Ia le ala ua. Ia ua aso ia. Le taimi foi o ae mai le mea lea mo le vanilla foi na e tu e tonu e lanu eseese a. Oh, ioe. E e piniki. Ia taimi na o i ai le maketi le i i Savalalo. Savalalo, le le i luga o le o le sami. Ah, ia le taimi lea ta te ai savalivali atu ata fai po mai lima o le aufaisefe. Ia nei vaitau. Ia ua ninii ia panikeke o ia o te lilo foi au ia ua manaia tele. Ia aua la e fika 10 sene le panikeke. Panikeke. Ia aua a tuu la i ai, mafai o le falaoamata, ia o le o sina suka, ia e faatasi ai la ma le fai po o a, ia o fetaui lelei ia, 10 sene. A o le manaia la o le mea lea ua i ai ia se panikeke i i uta i po o Savalalo foi lava po o se mea faapena. Taufusi. Ia e te e alu atu loa le taavale, ia ae tau fetuli mai lau alii foi fai mai, te manaomia se panikeke. Ia, na o le pau lava le mea o le tau lau tau i ai o le O le tau ia na alu ai lea o le tagata lea aumai i lau taavale a o lea e te nofo ai i totonu o lau taavale. Ioe, e tau leai le mea lea sa tupu i aso ia, ia, e te savali i totonu o le maketi, e le pei o lenei taimi, ia, ua alu atu lava le taavale, ua oo lava i vai, ua aumai lava le vai, vai taumafa i taavale. Ioe, o le itu lelei lena, ia, a o le tautua lena a nai o tatou tagata o lo o tautuaina si o tatou atunuu i lea foi pitolaau. Ia, fai foi ma se alofa ia te i latou o lo o galulue. Ia, afai e le faataua se panikeke po o se keke puaa, aua le tele fua le pisa. Afai o na e fia oso atu i lau taavale e kitipi atu i totonu o le maketi lea e faatau ai ia meamata, ia, alu filemu. Ae le o le fono atu o le auuso na pe maua se panikeke, ia, ae ita ai fua. Leai, o le auala lena mo i latou e faatau ia panikeke po o le keke puaa. Ia faamalo atu i ave pasi. Latou ia o lo o gafa ma le ma le felauaiga o le atunuu, ia, aemaise lava i latou o lo o mai i nuu i tua. E tuaia ia tonu nei o le taulaga, a mo i latou o lo o malaga mai i nuu i tua, ia, faatalofa atu ia te outou. Lena sa usu mai le taeao po, ia, o le isi malaga lea sa usu mai le 4 i le vaveao, o lea ua toe sauni e toe agai i tua, mo le malaga i le aoauli. Faatalofa atu ia te outou, afai o maua mai ia faasalalauga o le tatou alaata i lenei taeao i luga o upega tafailagi, ia faatalofa atu ia te outou, faifailemulu lo outou aso, aua le soona naunau, afai foi o le a sa leaga le pasese o le taeao, aua le popole, aua le popole, ia le iloa po o oe le afiafi, po o Simi na sa tele i le taeao, ia a o siaki i le afiafi, faatalofa atu, a o le taua, ia maua le saogalemu. Lau Susuga Tavita, o lea sa i ai foi le faalavelave tau taavale ananafi i Vailoa. Vailoa? Oh. I, e sa maua i luga o upega tafailagi, ia, o ni tama loloa se toalua, ia, ma le, i le isi taavale, ia, o se tinā ma si ana fanau i le isi taavale. O le molimau lea e maua mai lau Susuga Tavita, ova tele saosao o taavale a le aualii ia. Lea la, o le faafetai, o e le i ai se isi na maumau le soifua. Na o si tinā lea sa faapea o e manolia, ia, e loiloi ai pe aua na ou matamata atu i anapo, ia e tau taumafai ia e le aufuimu e sii mai fafo ma le taavale. O le itu faanoanoa ai, afai e le o maumau le soifua, Afai o lea e faaletonu ia aao o le tina, ia o lona uiga ua le mafai ona toe Toe savali toe savali pe se mea faapena. A o le fautuaga lena a le tatou polokalame, pei ona tuu atu i taeao ma afiafi i le sulaulama, tautuana le saogalemu. E tatou te fiu e faasaosao tatou taavale, e tatou te le o ai i atunuu mamao i tuuga taavale la e fai. E gata lava tatou i inei i Samoa. Ia, tatou taumafai e tausisi i le saosao faatulagaina. O le itu foi lena ua faanoanoa ai i le auala lea e amata atu i Pesega i Vaitele. Pei ua avea le auala lena ma auala e fai ai miliga a taavale, ai ona o le lelei o le auala. A o le auala sa fai ina ia mafai ona feoai ai tagata. Lea ua taumafai le Malo ia lua taavale i le itu. E le o se miliga taavale la le tatou mea. Ia, ua leai se eseesega o le mea lea ua ave le lelei, e le leaga le lelei o le lautele le auala. Ioe. Ae ona ua faaaoga sese e le tagata. E le soona faaalu le taavale. Ia, tai pei foi o le mea lea o le telefoni. E le leaga le telefoni. Ae ona ua i ai itu ia auala ua faaaoga sese e le tagata. Ia, ua ala ai ona leaga pei ona fai atu Martin. A faapea o lea e te agai mai i lou fale agai mai i Apia, pe te saosaoa pe te lemu, e te taunuu ai i Apia. E te oo ai i Apia. E te sau foi au le tumau foliga o Apia. E te sau o Apia lena. Ioe, e le faapea. So, ia, e avatu ai pea fautuaga i le tatou e vaavaai lo tatou saogalemu. O le mea, e te mafaufau muamua, po o a aafiaga e i tua atu o le, pe a tupu le faalavelave. Po o ai foi e aafia. Po o ai e aafia ma mea faapena. E tele ia, e tele au gaoioiga e mafai ona fai pe a alualu lemu lau taavale ma e alu i le saosaoa faatulagaina. Ae a faapea e ova atu loa le saosaoa, ia, e te toe gaoioi atu lava, leai. O le mea lea e avatu ai pea fautuaga a le tatou. Ia faatalofa atu i so o se avetaavale lava, avetaavale laiti, ia o avetaavale kiliva. O loli. Ia, o pau nei o le taeao ua ou sau ai i le galuega, ia manaia lava le tele o taeao, ia omai omai lava taavale ma omai taavale i mo mea o moli mumu foi ia aua leaga lea kilia lava le auala a, ia la e ta te sau lava taitai ia o te tu lelei ma te faaaloalo i le moli mumu. Ioe, e tatau foi ona faaaloalo i le moli. Ae omai lava i o le atoa le. O la e ola le moli. Ioe. Seiavagana ua pe le moli ona ae tatau ona faaaloalo afai o mea mata o lona uiga e tatau lava ona alu. Ae afai o lanu moli ua sauni e tu. Mumu, ia ua tatau ona taofi le taavale. Ia ae faaavanoa le auala ia mo le aukolosi ma le isi itu foi o la e ua mea mata le moli. Ia a o le e sao lelei lava lau susuga Tavita. Sole, ia e i ai le isi e i ai le isi taimi e le i ola mai le moli i mea mata. A la ua alu le taavale. Tusa e afa le taavale i le mea e tatau a o faatoa ola le moli. Ia, a o le ia o le taumafaiga lava ia ia tusa uma itu, lea ua taumafai e fai moli, aua o aso ia sa i ai ia leoleo. Sa faaaoga ia lima malu o le Malo, latou foi matafaioi taumafai e faatonutonu auala. A o le itu e faafetai i lenei vaitau, o lo o mafai ona faaaoga ia moli. Lona uiga, ia tutusa le treat ina o moli ma le leoleo. Afai o le leoleo, afai e galue foi le leoleo, ia e te faalogo i le leoleo. Ae afai e leai se leoleo, lona uiga, e te faalogo i le moli. Aso ia lea sa oe sa i ai ia leoleo, a ia ma latou tamai fale foi ia tutu, fai latou tototigi i malana papae. E pule lava le leoleo ia i lana CO. Ae ia, a o le itu taua, ia maua le saogalemu. Ia, mea lea faatalofa atu ai le Matagaluega o Leoleo, ia mai lava i le Komesina seia oo i alii ma tamaitai o le malu o le Malo. Ia, aua o lea foi ua amata ona gasolo a latou galuega i lenei taeao, ia aua le faasinotinoina o taavale i magaala eseese. Ia, a o agai mai foi ia le tatou atunuu i feau ma galuega i totonu o le taulaga. Ia, o mea masani, a faapea e tu loa le alii malu o le Malo i le moli, ia o lona uiga ua le toe faaaogaina le moli, ia e faaaoga le alii mamalu o le Malo. A fai atu e tu, ona e tu lea, ae le o le fai atu, a le o tatalo atu le leoleo e tu, ia e talotalo mai lava ma e alu lava. Ioe, ioe, faamalo atu i tatou paaga, latou o lo o lagolagoina le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lea taeao ma lea taeao, pei ona i ai le tautua a le Aisakulisi Malulu a le Uncle Johnny, ia, o le Hanas Limited, ia, so se, Hanas Limited, Toeaina o Seni. Ia, ua foi mai le kili vasegi. Ioe, o le O le mea la e sili ai se e tusa e o atu kiliva aliki ma amau ma isi kiliva, a ua leva ona foi mai le kiliva. Aua o le tagata loa segi e galue i le po, e le galue i le ao. Ia o segi foi la le mo le mea ua loka le faleoloa ae toe kuikui. O segi o e galue i le mea lea o le valuapo faafeau. Io. Faatalofa atu foi i le tautua a le Motoga. Ia, tele latou galuega o lo o faagasolo i lenei vaitau, aemaise lava ia malumalu ma maota o galuega, ia o latou ia e mafai ona faatotogaina. Ia, afai o na e tau sailia se seki nofoa, ia e te fai meaalofa ai mo le Kerisimasi, ia susu ane i le Motoga, susu ane ia Lupe Matasila ma le vaega, ia faamalieina le vaai, ia afai foi o na e tau sailia po o le a se vaimalu e asi ai le galuega o lenei aso, afe ane le Akotone. Mai lava le size laitiiti e oo le size lapoa, o le ice cream. Ia ua i ai foi latou paelo, paelo ice cream. O le tama sasao lava lena, kau le paelo, ia ua uma le case, masina atoa e le toe aia se ice cream. Ia, o le hanas ma le latou foi tautua, ia, o teu fugalaau, ia mo maliu ma mea faapena, e i ai foi le latou auaunaga e mafai ona latou print ina ia igoa i ofu. Ia, aemaise o so o se mea e faatotogaina ai maota ma laoa, ia aemaise o faalavelave ma Aemaise lenei vaitau i le agai atu i le Kerisimasi, tele ia mea ilaila, moli, afai o la e tau sailia se moli i Kerisimasi, afe ane ia Seni, la e maua le pau, ae maua foi le isi pau ia Seni. Ae alu atu lava la e pau, toe fai ia Seni e toe aumai le isi pau. Ia pe 20 sene, pe 10 sene, ae mea sili o na e maua le pau. Faatalofa atu ai ia te latou toa lausu mai lenei taeao, lea toa maua mai le tatou polokalame, e le gata o Samoa nei faapea atunuu mamao, latou feagai ma galuega faavaitaimi, ia o lea faasauni foi lenei taeao, ia matou lea ua le la ta le 7. Ia, ia ou te iloa i nai atunuu mamao, ia o faagasolo i le aoauli, ia le maua mai foi o le lea ua toa la ta 11 i Australia i Amerika. Ia lona uiga o ia o susuga ia tamaitai ia Peka. Ia mai Talofa. Colorado Springs. Ia USA, Malo tele. O le tele lava o paaga solo le polokalame le Tafu Samoa e mai le Malo tele Amerika, Hawaii. Ia, i ai foi lea faatalofa mai Australia, Brisbane, Australia, Gaiuli le Ausa, Tanielu Ki, ia faatalofa atu. Ia, lau susuga Tavita, o le a vae foi o le ta polokalame, ia, nai faafiafiaga, E le o se mea foi ia sa, leai. Leai. E, o le afiafi la e faaalu ai ia Toleafoa, ia tasia foi Toleafoa nanei le afiafi. Ia ua lau sosola le ualii i Niu Sila. O Niu Sila la e o ia Tapuala ma Elkana. Ia, mo le silafia o le susuga ia Tapuala o le ma Elkana o la e a. Faatalofa atu i le uso pe a faapea. La e moe a, a le alii fea. Matumatu mai, ia. Faatalofa atu i lenei taeao, foi lena ua maleifua foi i lenei taeao, fitifiti le fuamoa. Ua la e. Tautua la le susuga i le faifeau ia Valotu. Fai faalelei se tausiga i le susuga ia Valotu. Ia, ma si tatou uso laitiiti ia Joe. Faatalofa atu i le tautua a le Vaisala Hotel, o lo o faapea ona api ai le tatou aufaigaluega, ia, aua le faagasologa o le tatou polokalame o le Kerisimasi. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga i le Ekalesia Vaisala lea sa faina le latou polokalame susuga Kerisimasi, ae pei o nanei ia ia Nanei ia Vaotupua, Vaotupua i Falealupo, le susuga ia Namaia ma le Ekalesia i Vaotupua lea la le latou polokalame i le Fenaia e manuia ia galuega e feagai ma le auso i lenei aso ae ou te manatu ia o le a vae le tatou polokalame i lenei taimi i nai faafiafiaga ia e faanofo filemu ai foi le tatou taeao ia i le maleifua mai o le tatou atunuu a toe taliu mai ona faaauau lea o le tatou aua le kieseina lau lau TV maimoa mai pea toe toe taliu mai ona faaauau lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Mua! faatasi o tatou agaga Samoa. Ia se i o tatou faamanu i le Atua o le ou le malosi. E tatau lava ona ou oo i le vaega lenei Samoa, leaga o le fulu e te faamamae i ai, ma e faamemelo i ai. Ua mamalu foi lou malae i Tiafau nei. Faafetai lau Afioga i le Palemia. O lea ua ou sau e tali lau valaau faaaloalo. O le pese a Safuneitaoa, o le pese o le faafetai, ua aulia lo ta 45 tausaga. E le mamao ai tua le pese a Safune. Faafetai tuaa, o e sa asaina le gasua o le taeao, aua so ta Malo Tutoatasi. Ua Ia se i patipati mai le mamalu o le tatou atunuu a o alofaiva pea sa pule tawa mo le 1962 ua tino laumiti Samoa. Talofa e, ua mafuli le laau tele sa faapaolo ma faamalumalu ai lou atunuu Samoa. Ua to le timu, ua faia le poutu, le susuga i le Malietoa. O lau pese ou te aualofa ai i le tapaau faasisina. Thank. Faafetai le tofa, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le Faigamalo. E pei o le vaega lenei o le a ou pese atu i ai. E le toe taliu mai lo tatou polokalame Talofa Samoa, ua 25 minute ua tea nei le itula e 7. Ia, o nisi nei o faafiafiaga, Safune i tau. Ia, le pese lea, o lea foi e matamata atu i ai o lo o i ai nisi o tama o le, Ia, pe o le tama ia Oka Fauolo, Ia, ua tuua le Malo, ia, faapea foi ia, ia le Ia, ia, taimi o laiti le afioga i le tama aiga ia Tupua ma le, ia ma le tama tauaana o le susuga ia Tuimalealiifano. Ia, ae faatalofa atu ia te oe na la o faapea o lea faatoa e tau mai lenei taeao po o lena foi faatoa e ala i luga. Ia, faatalofa atu. Ia, o le faatalofa atu ia Gauli le ausa Tanielu Ki, le mafuta mai i Brisbane. Le fai mai le tala o le tagata lea, ioe, manaia panikeke. Ua le toe fai antenna, au fai pasene. Oi, aua le ula outou solo le pasene alii a matou, o lea e lava e tau. Ia faatalofa atu foi a Puni Paopao, o lo o mafuta mai i California, mai toatea 10 i le taeao. Ia faatalofa atu, faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Isaia Kalepo ma le Ekalesia i Leauvaa. Ia faatalofa atu ia Naito Schuster. Lea faatoa maua mai ia tatou faasalalauga i lenei taeao. Ia o Sophie Andrew mai Sydney, Australia, faatalofa atu. Ia o Helen mai Tacoma, Washington. Washington, so le o Amerika. Lau susuga i le faifeau e i ai nai faalavelave sa tupu i le aso ananafi. Maua foi i le aso ananafi. Ia o lea tatou te i ai lava i le vaitau o le faamamaluina o le 16 aso, taofiga o o ia taumafai e taofi ia sauaga o tinā ma tamaitai, aemaise lava alo ma fanau. Lea sa maua ananafi, aso muamua o Tesema, lea sa faapea ona tupu ai le faalavelave lea i se tasi o tinā. O le itu e faanoanoa ai, toalima le fanau. Tina tau ala toafa le fanau. Ala mamafa le. Ia, la e tauave foi le sinei tinā. A lea tatou te i ai i le vaitau e taofi ia sauaga o tinā ma tamaitai. Ia, o le mea lea e tupu i le tagofia o le ava malosi. Malosi. Aua lea ua maua, ia, e fai sele sina malosi o le ava malosi o le tamā lenei. Ia, ua le manatu alofa ai i si ana fanau. Ia, aua e 5, 3, 1 ma le afa tausaga. E felatai lava tausaga o fanau. Ia, a le tauave foi le tinā, ia, o le itu e faanoanoa ai. O tatou o le pisa pisa o fai mai o tatou o le atunuu kerisiano. Ia, a tutupu tulaga faapea, ia ona lagona laia o le mafatia o le loto. Ia, pei laia o toe foi tatou i aso o le pogisa. Ia ma ua leai se faataua. Tusa le sa o le tamā, tusa lelei ma le sa o le tinā. A o le galuega fai faatasi. E leai se tasi e sili. Ia, e moi lava o le tamā o le ulu o le aiga. Ia, ae a leai le tinā, ia e le atoa le aiga. Lona uiga a leai le tinā e leai e o po o fea e ulu ai le aiga. A o le taua lena o le i ai le tinā i totonu o le aiga. Ia, ia avea oe ma ulu o le aiga. E o le ulu o le aiga e faufautua, ia ma fai le amiotonu ma faaiuga fetaui. Ae le o le ulu o le aiga e avea ai oe ma faasausili ma lafo ia upu mataga, ia ma faatino ia tulaga na e lagona ai lava le mafatia. Ia, o faalavelave lava e tupu faapenei o mea e tutupu i le olaga, ia, e luluina ai foi le faavae o le tatou soifua ma le ola. Ia, o le mea lava lea e toe pei ia lapataiga, ia aemaise lava tatou lea i le itupa o alii, ia o lo o faia pea lea tulaga o le faaoli mai o tatou i tamaitai, ia, tatou silasila ai i se isi itu o i tatou, na ala ai foi na lua faatasi ma le ma le ma le ma le tamaitai, ia po o lou toalua foi, ia, e le faapea o se loto o se isi po o se, ia, o le le aiga sa fai sa fai lua faaiuga sa fai toalua, ia, sa tatau lava ona nonofo fealofani. O a foi ni eseesega, ia o le mea lava lea e tupu pe a faapea e faaletonu le mea sa le faavaeina mai o le aiga mai le taimi na faatoa mafuta mai ai, o le mea pito sili ona faigata, ia, o le toatele, aua o le a aafia nei tamaiti a o lea e laiti lo latou olaga, ia, e avatu ai ia faamafanafanaga foi a le tatou polokalame i le aiga foi o le tamaitai po o tinā foi ua maua lona soifua. Ia, o le olaga lea tatou te soifua ma ola ai, ia e faigata tele ona fai lenei mea o le faamagalo. Ia, e le mafai foi ona alu ese lenei tiga mo tatou pe a tatou le faamagaloina le ia le tagata sa faataunuuina lea lea faafitauli. Ioe, o le fautuaga lena mo i tatou, afai o taugofie le ava malosi, ia, toe silasila lelei po o sao le tulaga. Afai foi e na o se faamalosi tino, ia, e lelei lava pe a lava le tasi. O le tauga o le faamalosi tino, o le tasi lava po o le lua. Ia, a tolu loa agai i luga, lona uiga, e i ai le mea lena e saili. A o le fautuaga lena mo i tatou. Faatalofa atu ia te i latou ua toa maleifua mai i lenei taeao fou. O lea e saunoa mai le susuga ia Sophie mai Sydney, Australia, o lea faatoa ua ta le 5. Ioe, ia te i latou. Ioe, lea ua lua itula lea tatou te... Lona uiga, o la e le i malamalama. A lea ua maimoa mai i le tatou live i lenei taeao, ia faatalofa atu ai. Aua afai e te alu te faigaluega i le aso, aua ne i tuuaia maua lea sa e fia moe ai. Ae faafetai, faafetai mo le maimoa mai i le tatou polokalame. Ia faatalofa atu ia Leia Tipamaa mai North Pole i Alaska. O tama malulu. Ia tama ia na le aisa e e malama lava le taeao le aisa e po lava o le aisa la e vaai. Faatalofa atu ai. Ia, o Salifou, ia, faatalofa atu, malo lava le maleifua mai o lenei taeao. Ia, o lau susuga Koseta, e i ai le tatou tala i le taua lea ua taunuu mai. Ia, mo le nofo silafia foi o le tatou atunuu, ia, aua feau ma galuega o lenei aso. Ia, a o se faaopoopoga lea o le tatou tala o le tau. Faamatalaga o le uiga louloua o le tau numera 8 mo le laufanua o Samoa. Faamauina e le Ofisa o le Vaitau i le itula e 5 i le taeao nei, Aso Tofi, 2 o Tesema 2021. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. O se vaega o peau mama o le ea faapea ao ma timuga o lo aafia ai pea Samoa. Ma o lo aumaia timuga e toulu vavasolo ai ma e mamafa i nisi o vaega, faapea uila ma faititili mo le aso. Ma o le a i ai le vaaiga o le a agai malie i saute o Samoa nei uiga louloua le tau i le afiafi o le aso. Ona o ia tulaga, o lo o faamalosia ai pea fautuaga o timuga mamafa mo laufanua o Samoa. Aafiaga mo le atunuu, e mamafa timuga puaoa ma masese auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatavaala. O le isi faamatalaga uiga louloua le tau, o le a tuuina atu i le itula e 5 i le afiafi. Ia, pei ona avatu lava se tuualalo, ia, o le fautuaga, o lea e sau le fautuaga mai le Ofisa o Vaitau, e masese auala. No, no, e tatau lava ona faifailemu lo tatou sa i lenei aso. Aua soona naunau i le televave, a ia faifailemu lou sa, ia sefe oe, sefe matou, sefe tatou uma. Ia, me le faatalofa foi le Matagaluega o le Vaitau. Ioe. Malo i latou foi pitolaau. O mai pea tala o le tau, ia aua le logologo puialii o le tatou atunuu. Ia le gata la i tagata o lo o gasolo i uta e galueaiina le vao, ia ae faapea foi le vaega o lo o gasolo i le gataifale e fagotaiina le gataifale. Ia la e feoloolo lava le maualuga o galu. Ia o le tau lava ia i le ma vaavaai atu i fafo, o lea e lagilei lava ia matou i inei i Samoa. O lo o sulu muamua, sulu mai foi ia ave malolosi o le la i lenei taeao, ia a o lea fai mai e i ai taimi e toalua ai nai timu. Ia e fai e fuafua e fai au fuafuaga, e pei foi ona fai atu Matini, afai lava e te silafia e masese le auala, ia fuafua i ai le saosaoa e alu ai lau taavale. Ia aemaise lava pe afai o la e te mulimuli i tua o le isi, o le isi taavale. Faatalofa atu i tatou paaga, o mafai ona lagolagoina nisi o tatou polokalame, ia e pei ona i ai le tautua a le PSL, o le SAB, ia faapea foi le MSEAL, o le SOS, ia o le Island Rock, faapea le TSAR, o le Faleoloa Faatoaga ma le tatou Auala Aini Malili, maimoa mai nanei se faaopoopoga foi i le tatou polokalame Auala Aini Malili, po o se tatou tu matai, po o fea le sa aini malili ai ia Elkana ma Susuga ia Corsetta. Ia, nisi na o tatou paaga, ia faapea foi TSAN, o le NISAD, ia o Leotalene ma le Sivaafi, faapea le Ofisa o Faatoaga, o le fale, o le Ofisa o Faigafaiva, Magele ma le latou foi tautua. Ia, e a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, lea o le latou foi tautua nisi o tatou polokalame, pei ona i ai le tatou polokalame mo le Kerisimasi mo lenei tausaga. Te masalo toe tasi le vaiaso ona faagasolo lea o le tatou, po toe lua vaiaso. E misi le vaiaso lea, a le isi loa vaiaso o lona Aso Sa. Ia faagasolo le tatou polokalame o le Kerisimasi i lou aiga. O le tatou polokalame, ia manatu ia, ia o le momoli mai le agaga o le Kerisimasi i totonu o tatou aiga. Lona uiga, afai o totonu o le aiga, e tatau ona i ai le tama ma le tina, e le toe i ai se fealuai. Ia, o le Kerisimasi i totonu o le aiga. Pei o le agaga lea na, i le, na fai ai lenei polokalame, ina ia, ia spend le Kerisimasi i totonu o lou aiga. Ia, aua e pei o le tele o le Kerisimasi, ia, e se mea e agai ai le tama ai. E se foi le mea e alu ai le fanau. Se mea e maua ai sana pia ma mea faapena. Ia, e se mea e agai i le fanau. Ia, la foi e alu foi le loomatua ia e sue se bingo ma se mea faapena. Ia, faatalofa atu ia James Patea, Awang, ia o Shirley Tinai, ia ma Moe Paepae o lo o mafuta mai, faatalofa atu i lenei taeao. O Faatalofa atu ia Rosalina, ia o lo o mafuta mai i Sini, Australia. Ia, o Soalo Luaei Paulo, ia Sini, Australia, o le ia Tipamaa, ia o le fai mai o 6 below zero, lona uiga matua malulu. Malulu. Ia, ae a pe a aumai sina maluluga mo matou. Ioe, se mai sina negative 6 gale mo matou. Ah, ia. Ia, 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 e matou ia le manaia ia fale ao ena, le manaia le ea le sau ia pei o le aso. Ia, e fai lava sina vela. O tulaga ia le le o mai tatou, o le suiga o le tau. Ioe. Ia, ona o lea vai si tatou vaavaai lelei, ia po o sui le tau, po o le mea ua sui ia tatou. Ioe. Aua o le mea lea ua tele, a sau i totonu o le fale, ia ua e malulu. A alu i totonu o le taavale, ua e malulu. Ia ona oso atu loa lea i fafo, ua le tutusa ia, ia e lua ona fai mai loa soli. Se matua ua sui le tau. Ia leai. Ia o lea sui tatou. O sui mai le malulu sa nofonofo ai i le i le ia a mo i latou lea i tua i faatoaga ma ma lau tautua e tutusa lava taimi uma. Ia aua la e mafuta i le la mai lava i le taeao seia oo i le afiafi. E le o i ai lava se eseesega. E latou te lagonaina foi le mafanafana ma le malu o le ea. Ia, aua e i ai taimi e mapu ane ifo ai i lalo o le paolo o le laau, ia, e le ema se vevela. Faatalofa atu ia te i latou, afai na uta sauni e agai i uta i le maumaga, ia, po uta i le vao, ia, vaai sou laei, taumafai e sui laei pe a oo i le taimi e susu ai, vaai se faguvai, ia, o le a foi se tauga na toe mai anapo, ia, tuu ifo tonu i le ato, aua e mafai ona tua ai pe a lagona le vaivai i uta o le maumaga. Ia, faapea foi latou o lo o agai i tai i le gataifale, se megi i'a la poa, aua le aumaia i'a la ki vai. Faatalofa atu, manuia faiva ma tiute o le feagai ma le atunuu i lenei aso, i latou o lo o aga mai galuega lenei, lenei aso, ia, faifailemu lo tatou sa. Ia, o le aso lea ou te vaavaai atu ai e faataunuu ai le laugatonu ou te le iloa po o Kolisi o Samoa. O te vaai atu ai i post i luga o upega tafailagi, o le aso a. Ia, ae sa ui atu foi lau taavale ananafi, ia le aoga lea i le aso 7, e i Lalovaea, ia la ua teu mai foi, lona po o le aso foi e faataunuu ai le latou foi laugatonu. Ia o le tatou i ai lava i lenei vaitau, ia o laugatonu, ia se i tali mai foi le fanau, ia i le tautua ma le tautiga a nai matua, le tausi mai le tausaga atoa o le faapasese, o le fai o le lunch, a uli le ofu, faataele, ia ma sauni mo aoga, ia lea la tali mai i le laugatonu. E i ai le isi tamaitiiti la e sau le lipoti o le outstanding, outstanding, tani lo ma si lo matua. Ai mai no nga le la kwa ku kui fafo. A le outstanding o le ua le iloa e faiaoga po o le a tulaga e tu ai. Ua sili atu ma le ma le sili no o le outstanding matua faagaeetia faiaoga ae le o le tutu i fafo. E tusa ma le lipoti a le tamaitiiti lena e alu atu le toeaina o la e sasa le loomatua le ia lana tama. E vaai atu ai le toeaina o le a le mea ua sasa ai vai le lipoti o le e omai na o Vaitele, Vaitele, Vaitele. E le iloa po o a ana mea e tu atu i le aoga fai mai o lea e alu atu nofonofo i Vaitele. Mai toeaina se mai. Ae tilotilo i luga, e le o Vaitele le upu, o Vaivaitele. So, e sau lava le upu ia, Vaivaitele, Vaivaitele. Ia o le vaitau nei, ia o le vaitau ia a lea o loimata o le fiafia, po o le olioli, ia o loimata foi o le faanoanoa o le matua. Ia ona o lana tapenaga sa fai i lana tama i le tausaga atoa, ia, ia o le tali a le tamaitiiti, ia, lea tatou i ai pei ona e i ai lau gatonu. Ia e faatalofa atu ia Ira Kapa, Ela, Savaii Tupe, o lo o mafuta mai, o Alepania Sa Eseroma, faatalofa atu. Keriki Heather, ia, faatalofa atu ia Keriki. Komisi Tuiluma Aumua, faatalofa atu, Komisi, malo soifua manuia. Faatalofa atu ia Keriki Heather, lea ua uma ona e faatalofa ai. Malo lava, malo le alausu i lenei taeao. Ia, o lea la ua tea le aofalefitu ia te i matou, a lea la vae foi le tatou polokalame i nai faafiafiaga, faafiafiaga Kerisimasi. Ia, e tatou mafaufau loto ai foi i le taua o le Kerisimasi. Ia, aua o le Kerisimasi lava ia, e fou lava le tausaga, ae tumau lava le agaga o le Kerisimasi. A o le a se taua mo i tatou? Tatou taufai lagona le taua o le Kerisimasi. Ia, o le feau taumomoli mo i tatou, ia, o le afio mai o le Alii o le faaolataga mo le lalolagi, a o le pepe fou. ia, e totogi ola mo tatou tagata agasala. Ia, lea la maimoa mai le tatou atunuu i nisi o tatou pese o le Kerisimasi, ia taliu mai faaauau le tatou mafutaga ona tatou polokalame o le sulaula o le Talofa Sa. Thank you. E le toe tali mai o tatou polokalame le Tafa Samoa, ia ua toe 10 nei minute ona ta lea o le itula e 8. Ia ou te lagona o lo o i ai nisi o lo o faamanatuina o latou aso fanau i le aso. Ioe, happy birthday, manuia le aso fanau. Ia, vaai po o i ai se tausiga o le aso. Afai e le o i ai se meaalofa, ia aua te tauanauna ia tama ma tina. Ia, po o la e tapena faatasi mai le meaalofa i le aso fanau, ia ma le meaalofa i le Kerisimasi. A o le faafetai taua, ia faafetai i le Atua ona ua aulia se isi tausaga e faaopoopo i le ola ma le malosi. Ia, i latou foi o maua i faanoanoaga, ia, faamaisega ma faamafanafanaga i lau polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, maua pea le mafanafana ma le lototele i le ituaso faapenei, o tatou tapena atu foi mo le Kerisimasi. Ia, a o le ua poia foi i faanoanoaga ma ona o le malaga maliu ma le oti, ia motusia ai mafutaga mai Pele ma e mamae. Ia, o le tatalo lena a le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia maua pea ia faamafanafanaga mai le Atua aemaise lenei vaitau. Ia, o feau ma galuega o feagai ma le atunuu i lenei aso, ia manuia tele lavasiga o lenei aso. Tautuana le saogalemu. Ia, e faamanuia foi, e le gata lea i aso fanau, ia a so o se le a lava so o se faamoemoega, o se talaga o le faailogaina o le aso na lua mafuta ai, ia, e faamanuia atu le tatou polokalame. E faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Clay, ia ua mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, e faatalofa foi i le matou pulega lea i Malua o lo o feagai ma faigalotu i lenei vaitau, i le susuga i le toeaina ia Filimata Lavea, ia ma le faletua ia Peresiti, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga i le Ekalesia lea Malie, le susuga ia Eroni, ia ma le faletua ia Litia, ia o le Ekalesia i Afega, le susuga ia Nepo, ia ma le faletua ia Faaolataga, ia alu atu i le Ekalesia lea i Tuanai, i le susuga ia Kamuta, ia ma lona faletua ia Makerita, ia ma si matou Ekalesia i Leauvaa, ia le susuga ia Isaia Kalepo, ia ma le faletua ia Aseta, ia ma mamalu o Ekalesia. Faamalo, ia o lo o feagai ai le tatou pulega, ia ma lenei vaitau i le faasologa lea ia tatou faigalotu. Ia, faatalofa atu i le Ofisa Tutonu o le Ekalesia, lea ua toa gasolo mai aua feau ma galuega i lenei aso, ia pei ona i ai le Matagaluega o Tupe, ia faapea foi le Ofisa o Fanua ma Eleele o le Ekalesia, ia aemaise foi le Ofisa o Faamisionare, ia o le Ofisa o Aoaoga Kerisiano o le Ekalesia. Malo lava le alausu mai lenei taeao. Ia, faatalofa atu i fanau aoga, lea ua alausu mai lenei taeao, ia tautuana, ia le afai ua tuua aoga, ia fai se feau a matua, afai foi o lea e faagasolo lava, o lea tatou te i ai i le vaitau o seleselega, ia o le na lulu ma loimata, ia e tali mai foi lava i le fiafia. A o le na lulu ma le tietie pasi ma le tafaovale lenei tausaga atoa, ia aua, aua le tagi, aua le tagi, aua le tagi pepelo pe a le maua se tulaga lenei tausaga. A o le feau lena, e toe timata le mo le tausaga fou. E le uma lava le ola aoaoina. E faafetai o lena tou te finau lava i aoga. Ua i ai nisi o fanau, ia ua faavailolo lava ma ua le toe mafaia le aoga. A o lenei taimi, afai o lea tatou te faalupeina tatou fanau aoga, ia tatou onosai i tatou meaaoga. Mo le tausaga fou, ia, aua e le o toe aoga i lenei taimi, aua o le taimi lenei, na o le ulu lea le mea lea e aoga i le taimi lenei. Ae le o toe aoga i lenei taimi, mo le tausaga fou, ia toe tapena, aua le vaegamaea o aoaoga. Ia, ou te manatu... O auaunaga eseese a le tatou Ekalesia, Ioe. Pei ona i ai le tatou atinae, Ioe. O lo o i gauta i Malua, ia, i le susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, ia a fia maua se penu, O le tagapulu. O le tagapulu, o le tagapulu la, ma pulu foi lea e vili le Faitogalau. Faitogalau, ia, o i la i Tufulele mo ai, Ioe. ia o gauta lava i le gauta i le kolisi faafaifeau, ia. Mo le popo, o le ipu popo. O le ipu popo, so se mea lava e maua ai. O le pulu. Ioe. O mai le suauu, ia, o le ifo i le tatou mataaga i Leumuega. Leumuega. Ia ma le fale lea e fai ai a tatou mea taulima, ia, afai foi i ina e fia maua ni i au laupapa foi ia Elei. Elei, ia o mea tuupese, mea faapena, ia maua uma i le tatou fale mataaga. Aua lea tatou te i ai i le vaitau o faiga meaalofa. Ioe, lea tatou te i ai i le vaitau o faiga O le meaalofa sili lava lena. Meaalofa sili lava lena, afai o la e, aua e umi ona aoga. Aua tatou te vaai i se meaalofa foi lena e avatu lava nei ae tiai taeao, a o se meaalofa foi lena e umi ona faaaoga, ia pei ona saunoa le susuga i le faifeau, ia o faailoga o pese, ia o le mafai ona toe Tusi Paia, ia mea faapena, ia aemaise pule laa. Pe afai o lena te taufai meaalofa mai ia maua, ia o le susuga i le faifeau. Ia afai o lena e tau saili se meaalofa, ia saili ane i le tatou aoga tusiata, ia talitonu e faamalieina foi le vaai ma le silasila a le atunuu. Ia pei ona saunoa le susuga i le faifeau, tatou atinae i uta i Malua, ia mo le suauu, mo le popo, ia pea lea ua pea lea la amata foi ona i ai le fuafuaga e faatau ia povi. Ia povi, ia, ia, iloa po e i ai se taimi o le vaiaso ona iloa lea o le tau, a o te iloa la e o le isi vaaiga lena o lea ua vaai ai le Komiti i lenei vaitau. Ia manaia le atonu ai e faatau i se taimi, a o lenei taimi, ia leaga lea a faapea o la e 11 povi, ia toe o atu foi le tausaga, e toe lau mai foi o la e 11 ia. O le isi auaunaga, ia atonu ai ua tuua le aoga Tusi Paia i le taimi lenei, a o le isi auaunaga lena e le faatinoina e le Ekalesia, ia faatino la e le Susuga i le Alii Pule, ia ma le mamalu o le aiga faiaoga i le Kolisi Faafaifeau i Malua, o le tatou aoga Tusi Paia lea e fai ai i Upolu nei. Ia afai la i Upolu nei e fai ai i le Maota o Tupulaga. Ae a ua oo i le motu tele i Salafai e fai i le matata eseese lea i Salelologa. Ia o i i le Fogafaleono, ia o lo o i ai avanoa o lo o i ai i luga, a fia faapea e fia faaaogaina i se pisinisi po o se mea faapena, ia faafesootai mai le ia le pulega a le Fogafaleono. Ia, lelei le kapaka. Ioe, maua ma le ki koko. Maua ma le koko e inu fua. E inu fua ma le kopai po le o le falaoa siamu. Ia, maua mai ia. Popo ia, aua le popole, maua uma i o le tautua la susuga ia Matauaina, ia e ave fua. E ave fua e le manaomia e Matauaina se tupe. A o le taua la, o lea e maua i ia auaunaga, ia pei ona saunoa le susuga i le faifeau. Ia, ia ma le tatou faletusi, faletusi, i le auaunaga a le susuga ia se pelaue, ia, o ni Tusi Paia aua ia laugatogi o le faaiuga o lenei tausaga, ia susu mai mo mai le tatou fale tusi. Ia, ma le, ia faapea foi le auaunaga a le tatou EFKS TV. Ioe. Ia, pe o i ai se faasalalauga po o se mea faapena, e fai puaga aso fanau, faaulufalega po o a mea faapea, ia, ona e susu mai lea, e maua i se tau taugofie, a faapea e fia pueina se faamoemoe, ia, logologo mai. Ia, faamanatu atu ia nisi o tatou polokalame pei ona i ai le Manatua Lou Atua i le aoauli nei, toe auina atu ai le feau o le Talalelei sa auina atu i le taeao. Ia faapea foi nisi o tatou polokalame i le afiafi a nanei. O tatou soalepule, ia, e toe repeat atu foi i le se taimi o lenei taeao, po o le 11, ia, ona sosoo atu ai lea ma le Manatua Lou Atua. Ia, o nanei, Susuga Aulama. Ia, o tatou mafuta foi i le tatou polokalame o le Sulu Aulama. Ia, faapea foi ia le tatou polokalame lea, Aua le Ainu Malili. Afai o na e te manao e faalauiloa lau faatoaga ma faailoa foi au metotia, e valaau mai 28131. Fesili mo Tavita po o Susuga ia Elkana, ia pe afai o na e fia faalauiloa lau, le lau atinae. Aua te popole pe togalaau, pe lafu puapua, po o le papovi foi, ia, e mafai uma ona o le tatou faasoa i lau atinae i lena tulaga. Ae valaau mai pe afai o na e manaomia ona faalauiloa lau atinae. Ia, ou te lagona o lea ua oo mai le siui o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai tele, faafetai i a tatou lagolago o lo o lagolagoina le tatou polokalame e le mafai ona auina atu e pei ai Uncle Johnny, Hannes ma le ma le Motoga. Ia momoli foi le agaga faafetai tele i le mamalu o si o tatou atunuu po o fea lava o le kelope o lo o e maimoa mai ai. E momoli atu le agaga faafetai tele, malo mafuta mai. Ia, o le a foi se auaunaga a le EFKS TV, se upu ua sala, ia ma se aga foi ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave fale, ia matua atu lava i ina e magalo ai so matou faatauvaa. A ia manuteleina, ma ia manuia ia galuega e feagai ai i lenei aso. i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, mai ia maua ma le susuga ia Martin, tofa Sefu. Tofa Sefu.